Eesti Kristlik Nelipühi Kirik Pärnu kogudus rajati 1993. aastal. Siis liitus meie kogudus, mis oli siin Pärnus juba olemas, Eesti Kristliku Nelipühi Kirikuga ja oleme olnud sellest ajast koos. Siia Munga tänavale, Munga tänav 2 täpsemalt, tulime aastal 2009, kui me rentisime Pärnu linna käest need ruumid, mis enne meie kasutust olid olnud laulatuse paigaks, ehk siin siis registreeriti abielusid ja oli perekonnaseisu amet. Meie kogudusel sellist eristavat nime juures ei ole, nagu meie paljudel kogudustel üle Eesti küll on. Ma olen selle peale palju mõtelnud, aga see on olnud seotud sellega, et me oleme täna ühes kohas, kus me võib-olla ei ole igavesti. Ühel päeval, kui me oleme oma maja leidnud, mis kuulub meile, siis me kindlasti leiame ka spetsiifilise nime, nii et see jääb veel natuke ootama. Meie kirik siis praktiseerib muidugi veeristimist, armulauda ja ordineerimist käte peale panemise kaudu. Meie konkreetsel kogudusel siin ei ole tehtud või ehitatud altari osa, aga me teame, et see püha altar on tegelikult meie kõigi südames, kes me Kristust usume. Mis puudutab seda maja ja eripära, nagu öeldud, see on olnud siis registreerimise paik ennem ja ehitatud nõukogude ajal. Ja üks väike huvitav fakt võib-olla iseloomustab seda, et see kuidagi rajati, noh, kas kogemata või meelega, aga vanale linna müürile. Ja tänu sellele ajaviku need betoon osad hakkasid vajuma ja see maja nagu selle betoon või selle linna müüri peal hakkas vajuma katki, nii et siin majas võib näha väga suuri pragusid teatud kohtades lihtsalt selle tõttu, et see oli rajatud ühele endisele müürile. Nelipühi mõiste kahtlemata läheb tagasi juba 2000 aastat, siis kui püha vaim nelipühi päeval langes. Ja nelipühi kirikud on alati ise loomustanud selline rõhuasetus pühale vaimule või siis ka võiks öelda vaimu andidele. Nüüd lähemas ajaloost võiks öelda, et nelipühi liikumist iseloomustab või siis üheks verstapostiks on see Azusa Street ärkamine Kalifornias. Mustanahanene William Seymour oli mees, kes läks sinna jutlustama väga erilisel kombel. Jumala vägi langes, seal inimesed täitusid püha vaimuga. Hakkasid rääkima võõrastes keeltes, palju tervenemisimesid sündis, palju erilisi asju juhtus seal, rahvas kogunes ja kogunes süttisid sellest uuest sõnumist ja sellest, mida Jumal tegi ja kantsid seda üle maailma laiali. Kahtlemata jõudis see siia meie lähedale Rootsi, veel teised maad, kust edasi lõpuks Eestisse kandus. Nii et nelipühi on võib-olla lähiajaloost võetuna seotud Azusa Street ärkamisega ja selles, mis seal sündis. Seda siis tõesti ise loomustab selline vaimu liikumine, avatus pühavaimu tööle ja imed, tunnustähed, terveks saamised. Meie konkreetses koguduses nüüd nelipühi päeval tingimata siia kaski ei too. Ma olen küll näinud, et mõned kogudused seda praktiseerivad. Lihtsalt võib-olla tänapäeva sellises kõrgtehnoloogilises keskkonnas, kus me elame, on jäänud võib-olla need asjad tähelepanuta. Aga siiski see on ka võib-olla vahva viis meelde tuletada midagi, mis on kunagi olnud. Kahtlemata on iga inimese elul üks eesmärk ja mõte. Ja Jeesus ütles Johannes evangeeliumis, et see on igavene elu, et nad tunneksid Jumalat ja tema poega Jeesus Kristust. Nii et kahtlemata isiklik Jumala tundmine on üks inimelu peamine põhjus, miks inimene on üldse loodud. Loodud osadus oma loojaga. Ja mina isiklikult usun, et Jumalaga kohtumine on iga ühe jaoks võimalik ja tõesti see, mille puhule
me küündime ja miks ka kogudus üldse on olemas. Me kuulutame seda head sõnumit, et Jeesus Kristus on maailma päästja, et on juba avanud tee Jumala juurde. Ja see sõnum siis täna tõesti siin maa peal levib koguduse kaudu. Ja Jumal teostab oma tahet koguduse kaudu, milles me oleme. Mina kaas arvatud viimased 30 aastat olen omanud seda privileegi jagada seda head sõnumit siin Eestimaal. Näha, mida Jumal on minu elus teinud ja õieti sadade inimeste elus, keda ma olen tundma õppinud selle aja jooksul ja kelle elusid ka Jeesus Kristus on vägevasti muutnud. Sellepärast on kogudus ja isiklik suhe Jumalaga tähtis.